cannot say today this rain coming then the rain is changing. Enshonga ezi n'ezindi nizo zireeteire abahangu kuruga omu ofiisi y'enganzi y'eihanga okuhika omu banyakyenjojo baija kubabangura nk'oku bashemereire kwerinda na munonga omu bwire bw'ebigwererezi. Abarugire omu ofiisi y'enganzi y'eihanga bashabire abeebembezi ba Kyenjojo okwongyera kwegyesa abatuura nk'oku bashemereire kuba nibeerinda babiikye eby'okurya na munonga okwe omu maka gaabo. Two, months down the road, even the ones who has food will be in need of food because the food stock they have will have been what? Exhausted and that is what caused the problem that side. Abongyire baabashomesa nk'oku bashemereire kutwaza baaba bateerirwe nk'orubaare, emisiri n'amatungo obundi bisiisikaire. Kandi okurepotinga ningonza tukozese obe neighbor abe munywani wawe abe muntu ekintu kyona kyakubaho ngu eki kya disaster rundi kyebigwererezi teera ekisani kiri eki kora aka video ka bwire obu hakuba hati mukama akatuheza gunu omugisa twine esimu ezikwanguhaho bwangu bwangu kurora zatuhereza information hanyuma zisukume mu office gaitu turore twazihandolinga twazisukuma mu office ya prime minister. Abeebembezi ba Kyenjojo abahikire omu rukiiko oru n'obu ebi byona bigambirwe, bongyeire baashaba ofiisi y'enganzi y'eihanga okwongyera amaani omu kubairukirira na munonga kyabaho bakaba batairwe ebigwererezi. Oshange abantu baateerwa nk'omuyaga, baateerwa nk'orubaare, esizoni yaabafeera, hati waabashabaga erizooba, baija omwaka ogundi gwawa. So nibiba bitakiyamba abantu. So abantu nitugyezaho kubagambira ngu ebyo babyangutsyeho juba. Then nitusaba n'ensonga endi batuhereze emisomo etari emu n'emu ahabyokwegesa akutwegesa kutunga obukugu mukumanaginga ebigwererezi. So nimbaterera abahingye ebintu byona, ebyokurya byona omu kyengyegyo nikwo tubaase kugira ebyokurya twerinde ebigumire ebi. Oihireho okufeerwa eby'okurya n'amatungo omu bwire bw'ebigwererezi, aba bongyeire baarabura abakuru b'amashomero na munonga kutunga obwoma bw'okuzibira enkuba ahabw'okuba obwire obwingi enkuba nayo neecwekyereza ebintu. Then abaana b'amasomero n'abeegesa baabo n'aba head teacher they need this information ngu omwana hakire ajware enkaito na kiri hoona yoona obu araabe agigwireho agigure arore nagijwara nikwo eki omwana ogu kimuyambe ku preventinga eki ekintu. Gashakwa Daniel Bingana.